kgomo ge hama e tswele le mohasula thalabodiba ya ntlafatso ka ga ba di tlaile mantshonyane ya ge di sepoa tsupa e nyamellego ke ha lefuba le tla le tsamaisa bohata ha e kgantsha lesotho ga ka lefile letsola o di golo mapepele ha o bolele na le di ekikitlelo di dikagao batsetedi ba latiwe ko wena ba se ba ile di fema di kentswe ko wena lesotho ya go kwebela ditsela ya e ba mmile ha di sa re go hlopa RFP o le gula o thaba komello e tutile phalo e emele le semela ho lo be gwa di be e shwa mekasa wana wa hana go kwana tsa setšhaba wana wa hana ka matlotlo ba sotho a kwengwana ha e kgeleletse mekitlaneng mogua o fitla mona o tshwere mashome a mahlano a metso e supileng letsohong e le thwantshwe ga o ne sa sefatshe go motsa latlega mona tšhitša dibetso ya lesomele motse o le monki ya maga e jowe ke madimo dithoteng le a di dithago tsa malatle a di a ba ka phagela leeto o ntse o le kikitlela ga se tsa ka go tlhodisang motshela molatswana nthwena ke tšhitša mang kape ka basotho ntate maithulela wa mantshonyana ga ba kgetha maka diphaga ba eta le RFP mona le a bitswa kwana ke ne ke bone hampe ditshila popo di lahlela mona ditutubetse ka tapane ya tswala seagela fegeletsane ya gakwa ke tšhitša mogu gagelang getla banna ba RFP ba tlhogo di mapatlelo monongwe ga e keta dilemo tse thago e fatela masotho metshwintshwinyana hola thalabodiba ya letsholo la ntlafatso ya mogu hola o fetole sebopego sa lesotho le bophelo ba setšhaba sa gantsho ke mošilo wa maoba le maobane wa monongwe a lengwago ke Se-epela manong kgweding ya lesho